Hi, hello guys, good morning everyone. Isu morom ba sob manu bi bhal ase koina hope kuri ase. Aro aji moi apni khan osor te aha tu, moikhan youth khan plantation khuli kena ase. 3 years khotom hoina ase, moikhan plantation khula piche te. This year para moikhan 4 years running ase. To jai ja laga sal te tu moikhan tuku pata ba banai na thakise ghor tu. Aro this time tu moikhan tina ba mari kena banabo koina bhabna ase. To etu tu aji para shuru hobole ase. To plantation te ki ki lagai ase aro moikhan kinika shuruat kurise, etu khan bi sob apni khan osor te eneka ani dibo de koina etu bi janai di ase. Aro kun kun ba moi la channel te notun karne sai thake, apni khan bi morom ba support kuri dibi de koi kena etu janai di ase. Chalo, plantation te log pabo. Etia toh moikhan plantation te ja rasta te ase de. Etia puncha nai, etia adha rasta punchi na ase. Sabi, moikhan la plantation te ja rasta eneka ase. Aro age te bi manu jai khotom hoi kena last te aha ase moikhan tinjon toh. Aro aji moikhan ki kam kuri ase, etu sob toh apni khan osor te ani bole pura tak moikhan koshish kuribo. Aro apni khan bi skip nokuri kena video ke ene sai dibi de. Plantation aji moikhan banabole la ghor, plantation ghor eneka ase de. Jogole toh sob eneka banai rakhi di kena khora ase. Aro aji toh etu ke tina maribo. Etia olop ghas khan ekta duita mara piche te eneka ase. Pura tina maribole ase etu jaga te. Aro jua kali toh moikhan youth khan ephale side etu sapha kuri dise. Etu olop din rakha piche te jui jolai dibo. Aro etu ke sabji ki khan sob lagai dibo. Aro etu side bi kati bole ase. Nakata jaga bi bishi ase, sapha nokura jaga. Aro etu toh upor side ase. Etu jaga toh ki ki khan etu tamul, etu kowai khan sob lagai na ase. Aro kha lua bi sob lagai na ase. Etia dangor hoi na. Ena sob, aro etu khan toh next week te ahi kena etu khan sob sapha kuri dibo. Aro eneka ase, etu sasi ghas ena dangor hoi na ase. Plantation toh eneka ase de. Aro jua kali toh etu niche side age te moi dekhai dia etu sapha kuri khotom hoise. Etia etu opor side etu khan sob sapha kuri bole ase. Etu ghas khan bi pura kati phela bole ase. Etu khan eneka sob lagai na ase. Kol bi olai na ase de. Duita ghas sob olai na ase. Ekta etu, duita wala etu. Etu duita bi sob eneka plantation ene ase. Bishi dangor ase. Etu sapha khotom hua nai. Etu sapha kuri khotom hua piche te moikhan dawai bi maribo. Aro etu ghor ekdam bhal pa first te etu ghor complete kuribo koi na. Aro plantation maribole la tina etu ase. Etu notun tina nohoi, olop purana ase. Hoilebi purana hoilebi ene 7, 8 years jabole saman ase. Etu hoba moikhan notun nikini thaki kena eneka purana wala hi mari lobo de koina etu mari bole ase aji toh. Moikhan thakibo jaga hi. Maiki ani bishi important ase. Jungle te bi eneka laga mistri ase. Manu la mistri bi ase de. Etu wala toh. Oi. Kitu thik center te lobi. Thik ase. Olop up kuribi. Hoi, enia. Etia etu mara khotom hoa piche te tina ahi jabo. Yo. Thik. Aji toh tai ke toh etu wala kam pa ase de. Eneka interest pa guri ase. Aro etu tinta toh mistri. Head mistri, hi. Head mistri. Matha mistri. Head mistri koile toh matha mistri ase. Thango mistri etu wala. Head mistri toh matha mistri ase de. Aji toh moikhan la venue ba late kuri kena aha ase dei. Tamul toh pura thuri thuri bole hoise. Bishi bhal hoise. Next year hobo. Apni kut ba kut jaga tak saise? Etu niche saise na nai? Pura saise. Niche te bishi dangor hoina ase. Hoi, hoi. Aru etu logot join kuribole. Etia toh tina mari ase dei. Etu side, ekta side toh mari khotom hoise. Etia uphale side thakibo. Aru etu khan side side bi pura banabole ase kali portion. Aji toh etu tina mari khotom kuribo. Etia toh complete hoise dei. Etia opor tina mara toh sob complete hoise. Aru etia side side bhal para banabole ase. Etu pura tension ekta ahibo. Etu bhal nai. Ase na. Etu bi hobo na, machine khan aro. Etu na, tension ahibo. Etu darwaza toh etu ase. Darwaza ekdam duita hydrogen khan khara kura. Etia toh complete hoise dei. Etia side side twist te ahi kena. Bera dibole ase. Hoi, bera mari dibo. Aru aji toh tina mara toh pura khotom hoise. Aru etia ghor jabo. Chalo, chalo. Kai, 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 onga kai. ये चलेगा। रात हो गया अभी। Wang, shin wang nyak buru monga ta ba kai, kai. Moikhan rati hoa bishi ghor aise de, jabi. Manu la chehra bi bhal pa dikha nai. Pray ba motob kuri dibi.